Sí, ahora la cosa ya es. Gabriel guiando a Carlota. A ver, vamos, mamá. Dale. Ay, Caminito como que digamos, el camioneta es un poquito hondito, Gabriel también. ¿Ah? ya, voy a perder. Ella no es ninguna tonta, no se va a mover. Good girl. Vamos, mamá. Cuidado, cuidado. Gabriel, con equilibrio, cógete. Así se coge bien a Carlota. Sí, coge bien a Carlota, ella es lo más importante. Ahora le toca a la mamá. Voy a apagar la cámara, no me vaya a sacar la ñoña filmando.